Selamat pagi Bu. Selamat pagi yang akan Ibu dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Sebelumnya boleh sebutkan nama Ibu, tanggalnya Bu, sesuai dengan laporan yang kita terima. Ibu susah mengeluarkan darah. Jadi kalau gitu saya kesini untuk melatih Ibu batuk efektif yang bertujuan agar Ibu bisa mengeluarkan darah Ibu. Tindakannya akan dilakukan di sini sekitar 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baiklah, kalau gitu saya akan ambil 15 detik. Baiklah Bu, kita mulai tindakannya ya Bu. Saya naikkan ya Bu. Apakah sudah nyaman Bu? Tidak sudah. Ibu, Sudah Bu, saya letakkan alat-alatnya. Apakah Ibu bisa pegang? Baiklah Bu, kita akan mulai. Sebelumnya saya akan memberikan Ibu contoh bagaimana cara melakukan batuk efektif. Baiklah Bu, kita akan tarik nafas selama 4 detik, tahan 2 detik, lalu hembuskan 8 detik. Saya akan mencontohkannya. Tarik, tahan, lalu hembuskan. Apakah Ibu sudah mengerti? Tindakan ini akan kita ulangi selama 3 kali. Lalu ketiga kalinya Ibu bisa batukan dengan keras. Ya, gimana? Tarik nafas Bu. 1, 2, 3, 4, tahan. 2, lalu hembuskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tarik. 1, 2, 3, 4, tahan. 1, 2, lalu hembuskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini yang terakhir ya Bu, Ibu bisa batukan dengan keras. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, tahan. 1, 2, lalu batukan. Baiklah Bu, sudah keluar ya darahnya. Siap Bu. oh iya. Apakah Ibu mau bersihkan sendiri? Iya. Bu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana sekarang perasaan Ibu Bu? Sudah ya. Kasurnya mau seperti ini aja atau diturunin? Seperti ini terus. Baik Bu, izin saya kesini untuk membersihkan Ibu sama Ibu untuk memberi terima kasih.
Kalau sih kalau ibu itu aku bilang harus bersedia saya melihatnya dulu. Baiklah Bu, saya akan kembali ke ruangan saya. Kalau Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu bisa menekan tombol yang di sebelah tempat tidur Ibu. Nanti saya atau rekan saya akan kesini untuk membantu Ibu. Ini sudah cukup.